Salam mejuah-juah ras selamat tahun baru man banta kerina, bage pe selamat wari Minggu. I bas wari si sendah enda me wari si pemena. Kita memasuki tahun baru enda, tahun 2023. Tentuna meriah kel ukurta kekelengen kami. Semangat kita, malem ateta, banci denga itaruhken Dibata kegeluhenta, seh kita ku bas tahun si mbaru enda, mengawali kehidupan kita i bas tahun 2023 enda. Jadi, i bas keriahen ukurta, bage pe malem kel ateta, i bas ngaloken kekelengen Dibata e, si pindo tetap gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda nerangi pusuh ras perdalinen kegeluhenta, ras kita ertoto. Seh kel ukur kami riahna Tuhan, dingen malem kel ate kami. Tahun si mbaru iberekenNdu denga man kami. IberekenNdu denga i bas kegeluhen kami, bengket kami i bas minggu pemena, ntah pe wari pemena, tahun 2023 enda. Ajari kami tetap ngergaken Kam, Tuhan. Pengasup kami, lako tetap nggeluh i bas kekelengen ras kuasa Tuhan si ngarak-ngarak kami. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami man baNdu. Amin. I bas wari Minggu enda, Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas Kitab Masmur 145, ayat 15 seh ku bas ayat 21. Iogeken kami kata enda man banta kerina, mari ras-ras sipepayo dingen sibegiken kata enda. Kerina si nggeluh ernalem man baNdu saja. I bas paksana iberekenNdu panganna si cukup. IdadakenNdu tanNdu, iperiahkenNdu pusuh kerina si nggeluh. Bujur kap kerina perbahanenNdu, Tuhan. I bas kerina si ibahanna ia dem perkuah ate. Man si erlebuh man baNa ndeher kap ia, si erlebuh man baNa alu tutus ate. IberekenNa keperlun kalak si erkemalangen man baNa. IdengkehkenNa pernderkuhna jenari ikelengina ia. Asa kalak si erkeleng ate man Tuhan ikawaliNa, tapi kalak jahat ikernepkenNa. Rasa lalap ateku muji Tuhan, o kerina tinepaNa. Pujilah gelarNa si badia seh rasa lalap. Cibal enda palas pengogen si menjadi perenungen i bas wari Minggu enda. Selamat wari Minggu, tahun si mbaru mereken semangat man banta kerina. Kekelengen kami i bas wari Minggu enda, si menjadi tema emkapen rasa lalap ateku muji Tuhan. I bas kita memasuki tahun si mbaru, piga jam denga kal kita ngaloken wari enda? Langa seh sada wari pe. Banci denga kita enda ngaloken kekelengen Tuhan si mbelin. Kata Dibata i bas wari si sendah enda mpersingeti kita, mengarahkan hidup kita, gelah kam ras aku semakin diperbaharui, ibereken Dibata semangat, ibereken Dibata keriahen ukur, bahkan kepentarenta guna ngangkai rancangan Tuhan, rencana Tuhan, kuasa Dibata, kekelengen Dibata i bas kegeluhenta semakin jelas dan nyata bisa kita terima dan imani di dalam hidup kita. I bas wari si sendah enda, kekelengen kami, i bas kita memasuki perenungenta, emkapen erpalasken Kitab Masmur 145, ayat 15 seh 21. Sada hal lebe i bas kegeluhenta enda, maka banci kita rasa lalap ateku muji Tuhan bagi arahen temanta. Tentu belajar kita dari kai si ituangken i bas Masmur 145 enda. I bas bagin perikopta enda, si pertama lebe ibereken man banta arah pengalamen pemasmur Daud. Sada hal si iturikenna, si icidahkenna man banta, pengenalan Daud akan Tuhan itu jelas kal iturikenna i bas Masmur 145 e. Itandaina Dibata e, payo pengangkanna kerna Dibata e, baik dari kuasanya, baik i bas karyanya, baik i bas perbahanenna rikut ras biak Dibata e. Pribadi Daud mengenal Tuhan i bas kegeluhenna. Penandaina kerna Dibata alu payo, erbahanca ia ngasup ngataken bujur man Dibata i bas kerina perbahanen Dibata si enggo ialokenna, i bas kerina kekelengen Dibata si ngarak-ngarak geluhna, i bas kuasa Dibata si mbelin e, si tetap menjaga ras mengawal kehidupan pemasmur. I bas si enda me itandaina Dibata e alu payo. Arah penandaina Dibata e me terungkap i bas dirina sendiri akan pengakuan kekelengen Dibata si mbelin e. Pengakun kerna kekelengen Dibata si mbelin e me ituangkenna i bas kitab Masmur enda. Iberekenna sada pengajuk man banta kerina. Pengajuk ras pe erbahanca kita tetap setia i bas kekelengen Dibata e. Adi pengajuk enda mbabai kita kerinana, ula kita sempat la muji Dibata i bas geluhta. Ula kita sempat hilang semangat lako banci muji Tuhan. Tapi rasa lalap. Adi ikataken rasa lalap, kita konsisten memuji Tuhan. Labo ersungsung, labo bagi ate-ateta, labo bagi ukurta, tapi seperti apa yang layak kita sampaikan pujian kepada Tuhan. E maka i jenda, i bas kita rasa lalap arah perukurenta si mbages, kita tetap menyatakan pujian yang terbesar bagi Tuhan. La banci lang enggo enda jadi sada kesaksin Daud. Adi kita tetap erkemalangen man Dibata, adi kita tetap tutus, adi kita tetap setia kekelengen kami, bahkan kita erkeleng ate arah perbahanenta ras sikap kegeluhenta man Dibata, la banci lang teridah tergejap i bas kegeluhen manusia. Tuhan akan turun tangan bagi si inanami Daud. Dibata e mencukupkan kebutuhan pokokta, panganta, inganta tading, dan segala kebutuhan yang kita butuhkan. Kai kin si paling utama kal si perlu kin sidatken kita kebutuhenta nggeluh? Kebutuhen pangan. Enda me si pertama ikataken Daud, kalak si ernalem man Dibata tetap iberekenna kebutuhen panganna si cukup. La kurang, tapi cukup. Kai kin kapndu si man daramenta nggeluh i bas doni enda? Asa cukupna nge maka banci sinikmati. Asa cukupna nge maka teraloken daging kulanta enda. Asal man pe kita enggo lebih daripada kapasitas kebutuhen tubuhta, pasti labo jore. Cukup maka enggo tengteng. E maka ikataken Daud, "Panganku cukup ibereken Tuhan." Kalak si nggeluh ras Dibata la kekurangen, la berkelebihan, tapi cukup, em si mbabai ketenangen nggeluh man kalak si erkemalangen man Dibata. Pengalaman kehidupan Daud. Daud sebagai manusia biasa pasti pernah bertemu dengan hal-hal si erbanca ceda perukurenna, si erbanca dia hidup dalam keadaan berduka. Kehidupan berduka enggo inanami Daud, enggo reh ku bas kegeluhenna. Perjalanan kehidupan Daud membuat dia pernah berduka. Anakna pe pernah mate ras si debanna. Pernah dia berduka oleh perbuatan orang lain kepadanya, Raja Saul ras si debanna. Tapi kai si inanami Daud? Kerina si erbahanca datna keriahen ukur. Ada penghiburan, rehna i bas Dibata nari. Bage ka pe kekelengen kami, perjalanan kehidupan Daud selalu ada saja yang dia butuhkan. Kebutuhan ketenangan, kebutuhan kai pe si iperluken manusia nggeluh. Keperluan kenyamanen, ketentraman, kedamen nggeluh. Hanya di dalam Tuhan datna kai si iperlukenna. Bage ka pe i bas kegeluhenna, Daud la hanya butuh ketentraman. Daud la hanya butuh makanan dan minuman. Daud bukan hanya butuh keriahen nggeluh. Tapi kekelengen Dibata si ialoken Daud enda, erbahanca kekelengen Dibata e, dia ngasup i bas kegeluhenna, dia menjadi sumber kasih kepada setiap orang. Enda me si icidahken Daud i bas perikopta enda. Erbahanca turah pengajuk si iberekenna man kerina jelma, man si ngoge ras si ngaloken kata enda. Tutuslah tetap erkemalangen man Tuhan. Tutus dingen setia kita enda ncidahken keleng ateta man Dibata. Bagem kepeken pengajuk enda pe tole. Ipeseh Paulus erpalasken Epesus pasal 3 ayat 14 sampai 21. I jenda me Paulus mengarahken kegeluhen perpulungen Epesus, gelah perpulungen e pe tetap erpengarapen man Dibata. Sebab uga Paulus ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia, la erndobahen Jahudi atau non-Jahudi. Keleng kal ate Dibata kita kerina. Keleng ate Dibata man doni enda, maka iberekenNa AnakNa si tonggal man banta, gelah la lit sada pe kita bene i bas dosanta. Erkiteken keleng ate Dibata man banta me, maka kata pengajuk arah kata Dibata si ialoken kita i bas tahun si mbaru enda, erbahanca kita tetap kerina setia dalam iman, setia dalam pengharapan, setia dalam kasih, setia dalam perbuatan yang baik di mata Tuhan. Sebab tanpa keleng ate Dibata si ialoken kita, la kita ngasup ndalani wari-warita. Bage ka pe Masmur 34 ayat 9 mengingatkan kita kerna kiniulin Dibata. Kalak si ngaloken kiniulin Dibata i bas geluhna, pasti malem atena. Kalak si ngaloken kiniulin Dibata i bas kegeluhenna, pasti ngaloken kuasa Dibata si jadi ulu kekeh, si ngarak-ngarak setiap langkah kehidupan kita yang ada di dunia ini. E maka arah kata Dibata i bas wari si sendah enda, pengalaman Daud menunjukkan dia mengenal Tuhan. Nyataken i bas kegeluhenta perpulungen kekelengen kami. Pengalamenta nggeluh i bas doni enda, baik buruknya keberadaan kita, baik buruknya ekonomi kita, baik buruknya perjalanan karir kita, perdalinen keluarganta, perpulungen ni Tuhan. I jem kita menemukan kehebaten Tuhan si menuntun kita. I jem kita iajari mengenal Tuhan lebih dalam lagi. I jem iajari kegeluhenta, kita semakin menggantungkan hidup kita kepada Tuhan. E maka i bas renungen tahun si mbaru enda, i bas minggu enda, marilah kita kerina semakin merasakan akan kebaikan Tuhan, akan kekelengen Dibata. Mari sinanami, siharapken ras siimani, kekelengen Tuhan la pernah erleka man kalak si setia. Cidahken kesetianta, cidahken iman kita semakin kuat di hadapan Tuhan, cidahken kegeluhenta tetap erpengarapen nandangi kuasa ras kekelengenNa. Selamat mengikuti ibadah wari Minggu enda. Selamat memasuki tahun si mbaru. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. I bas keleng ras lias ateNdu, Tuhan, iajarindu kal kami tetap jadi anak-anak si setia, anak-anak si ernalem, anak-anak si erkiniteken man bandu. Sebab Kam Bapa kami, kami anak-anakndu. Ngasup kami ncidahken kami enda anak Dibata i bas geluh kami, gelah banci inanami kami kiniulin kekelengenndu man kami. Kerina kalak si setia bergabung i bas channel YouTube kami enda, perpulungenndu GBKP enda, kelengi kal kami, Tuhan, gelah kami nggeluh i bas keleng ate Tuhan. I bas Kristus sempurnaken Kam renungen enda, ras kami ertoto man bandu. Amin.